Ubundi swali limo mwanare agochara peni asevinyoro Abairi n'abantu bengencho ekira mu iwana ine ngando boiri boro bogocha sengencho yogocha kero bwato moiri kero bwato muchando moiri na bara bitakurigereria anene mona kero ora umutaka moiri na bago kuombita kumanya lakini kero kwabyokire moiri uri gochete kero kwari ngo mutaka nera koranga gochyo byoko cyo kwenyora tuwata Abairi mbara wacu bagwakere simi yose kamumiranire bagote Tata kamose mwete siku hizi ototukutete sana haki kwara twakire simi kwara tukwani Tata gaki mutangi gaki mokogoti gaki togotumbi kwara tocheki kwara twakire simi kwacha kwara tukwani tetumubulire swali limo igo moiri oyo ere abana baye abwabwate gotu bari bara kwana bayiburi bagonka ngwakera bara bayiburi bagesimu kwanya bari gwakera bayiburi bagesimu ainingo okubakira esimu kwanya bana babo babombeti tiga Tata tiga nebintebi mogo twenyora kira twabyokire